Айтамын жол тарттым сізге қарай, әрине әзірлеңіз шайыңызды. Сағындым ауасын ауылдың, иісін бауырдың. Сағындым шыны керек, сағындым иісін бауырдың. Әкеме айтшы мама дайындасын жылқыларын, шауып қайтайықшы асып дала қырларын. Далада отырып айтатын көп сырларым, себепшісі сіздер бүгін ерте тұрғаным. Тартылып жүр екен турникке әкем салдырған, фотодан көрдім ұзарып тәнім балдырған. Шылдыр шүмек тентегінім, күтіп тұрсыншы алдымнан мені бүгін. Ауылымды сағындым, бауырымды сағындым,